Khai le, i dam kim tek hiam aw? Khua dam hiam aw? Dam ei maw taw. Khua le dam ei, Topa thupha tawh dam kim tek hang maw taw. Tuni tak Topa in hun manpha khat ngahsak kik leuleu ahih man Topa tungah lungdam hang ei. Topa in minthanna vangliatna ukzawhna khempeuh tang ngiat ta hen aw. Tuni tak a ding i kikup ding ci-in maw, Bible study ci-in a. I kikup ding pen Marka a lian 12, a neu 28 pan 33 maw. Marka a lian 12, a neu 28 pan 33. I vekpi in simkhawm photphot dih ni maw. Khat, nih, thum. Tua thu kidotna a za thukham hilhsiate khat in Sadusi mite dotnate limtakin Jesu in a dawn theih a muh ciangin Jesu hong neh a, thukham khempeuh lakah bang thukham a lianpen ahi hiam ci-in a dong hi. Jesu in, thukham a lianpen in, Israel mite aw, ngai un. I Topa Pasian bek mah Topa ahi hi. Na Topa Pasian uh na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh uh tawh na it un, a cihna ahi hi. A nihna in, nangma pumpi na it bangin na vengte na it in, cihna ahi hi. Hih tegel sangin thukham a lianzaw a dang om lo hi, ci-in a dawng hi. Hih pen a tomin genpak leng Pasian bek Pasian ahihna le tua khit ciangah ei pumpi i it bangin ah midangte it ding ci a tomin genpak leng, tuate pen Jesu in ah a na gen thu hi-in ah, tuate pen Israel mite aw, ngai un. Hih lai munah a masa-in bang gen nuam ka hi hiam cih leh, tu laitaka khat veivei ciah i buai dan khat mah a, nidangin ah Jew mite in ah a ngeina uh amau thukham tawh buai ngiat uh e. Thukham tawh buai ngiat uh ahih cianga, tua pen gen suk deudau leng bel zong gen theih hi-in, ahi zongin ah a tomin ah hong genpak leng, ya, media te tawh tunghak pian ka uh cianga, kithuzavat man loin den cia suaksak theih hi leh zong suaksak in cin. Moses in ah Sinai mual tung panin thukham masa penpen 600 le, mate i theihsa 613, a tomin hong gen suk samsam ning aw. 613 hong om in ah tua pen Lai Siangtho i tangthute i simsim le i kankan uh tak ciangin ah tua pen koi teng pan a ngah uh hiam cih leh, 365 pen kum khat sungin ah ni om zah tawh a ngah uh hi ci ve. Tua khit ciangin ah 248 pen leitung khangpha zah tawh a ngah uh hi cih nopna, thukham limlim bei thei vet lo a gen nopna maw, thukham limlim bei thei vet lo, om den cihna. Nisim ah zong, en e khang sim ah zong thukham a om den a gen nopna, a tomin hong gen pak ningin. Ahi hangin ah hih David khang tak ciangin ah bangin, bangzah in na laihsuk hiam cih leh, 613 pen 11 ah na laihsuk maw. Tua pen bang sungah kimu thei hiam cih leh, Late 15 sungah na kimu thei ve. Sim leng maw, Late 15 sungah na kimu thei in. Ken a toma hong gen pak samsam ningin ah, khatna ah paubanna om lo in gamta in, nihna ah a manin na sem in, thumna ah lungsim tak a gen mi hi-in, tua khit ciangin ah lina ah min gensia lo-in, ngana ah lawmte tungah siatna a bawl lo a, gukna ah a vengte a mawhsak lo mi, sagihna ah migilote thusim lo a, giatna ah Topa a zahtakte a pahtawi mi, tua khit ciangin ah kuana ah ama nat nadinga a ciampel lo mi, 10na ah ama sum a metin a khah lo mi, tua khit ciangin ah 11na ah thuthangte langah ngolhnguk a la lo mi ci. Hih no zong na en kawmkawm lo cin maw. 15, Late 15na, tua danin ah a tomin hong gen suk ni, tua dan ah om suksuk in ah. Tua khit ciangah Isaiah hun leuleu ciangin ah a tom hong gen suk ni ngei. Isaiah hun leuleu ciangah tua 11 pen bangzah a na suahsuk leuleu hiam cih leh, guk a na suahsuk leuleu e. Tua pen koi lai munah kimu thei hiam cih leh Isaiah a lian 33 a neu 15na kimu thei. Tua khit ciangin ah tua mun sattang panin ah Maka in tua guk pen bangzah in na suahsuk leuleu hiam cih leh thum a na suahsuk leuleu. Tua pen koi tengah kimu thei hiam cih leh Maka a lian 6 a neu 8na sungah kimu thei. Tua khit ciangin ah Isaiah in bang na suahsuk leuleu, thumte pan nih a na suahsuk leuleu cih dan. Tua khit ciangin ah tua pen koi tengah kimu thei hiam cih leh Isaiah 56 a neu 1na kimu thei in ah, a tawpna Habakuk in zong bang a na mu hiam, bang a na kilaihsuk hiam cih leh Habakuk a lian 2na a neu 4na sungah aman tua munah khat a na laihsuk cih bang hi in ah, hih lai munah hih ka ngen samsamna pen bang hiam cih leh no zong na kan kik un. Hih ka ngen samsamna pen nidang a thukham tawh kibuai lua, pawlkhat in ah hih Jew mite in ah thukham pen a lian phadeuh omsak, tua khit ciang a neu phadeuh omsak, tua khit ciang a ngit phadeuh omsak, tua khit ciang a zang phadeuh omsak uh hi ci e maw. Tua ciangah tua teng pen Pasian Jesu hong pai ciangin ah mite a kikup ngeingaina pun pan Jesu kiangah, Topa aw, hih thukham khempeuh lak panin ah bang thukham mah lian pen ding hiam, bang thukham mah thupi pen ding hiam, a dotna hi ve. Tua gen nuam ka cia, tua ama teng kong gen samsam pak ci ni maw. Ama teng bang gen sam pak ci, amau buai lua hi thukham tawh, buai den kei uh. Tua ciangah pawlkhat in ah hih Jew siate hi leuleu le la amau bang ci, kithumansak lua e, a ngamtat hoihna uh bekbek suang lua. Tua ciangah themcik khat a hoih lo khat om le pen amau kawk nuam den kei pong bua, kimansak den kei e. Tua ciangah piahtana den kei hi sungah. Tua ciangah tua sung teng pana amau hih thukham tawh a buai lua ciangah, Topa, hih thukham teng khempeuh lakah a bang lian pen ding ci a dotna uh hi ve hih pen. Tua ciangah hih a dot ciangah bang ci, na Topa Pasian uh na lungsim khempeuh tena i simna ci ni maw. A tua min gen ding. Tua ciangah tu zong tua dan mah na om e. Ei pen khat veivei ciangah mi khen ei i muh dan man kei leh kikawk nuam pah, ei hoih kisa den, i kawk nop den pen ei hoih i kisak denna hi den kei hi. Tua ciangah hih thukhamte a gen ciangin ah, a masa in ah, Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh uh tawh na it un, a cihna ahi hi ci ven. Ahi hang hih pen, aman, amau hih pen Jew mite in haksa sa vet lo. Bang hang, amau zui zo kisa lua hi leuleu ciang. Bang hang zui zo kisa hiam cih leh, mun khat ah en leuleu leng, amau a ding haksa sa lo. Tua ciangah Jesu in tua cih ciangah amau zui zo kisa, Jesu na thungen man lua ei, a ci ei ve. Zui zo kisa lua uh e amau. Amau ko tua dan a ngamta ko ci, ei ngamtat dan hong kigen le, oh, man lua ei kici thei mihingte ahi na le. Tua ciangah hih Jew mite in ah, oh, Topa na thungen man lua ei, a ci ei ve hih tengah. Tua ciangah koi teng munah kimu thei hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4na, hehpihna tawh a kisuak thei dia, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4. Hiah. Bang ci a le hiah, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4na. Israelte aw, za un, Topa i Pasian Topa khat bek ahi hi, ci ngiat uh e amau. Tua ciangah hih tengah amau pen zui zo kisa mahmah e, tua a nuai-ah hehpihna tawh 5, 6te ah hong hih lai le, hong hih lai ve. Thuhilhkikna a lian 5, 6te ah, 4. A lian 6 a neu 4, 5, 6te ah a hih zawhna uh. Suak thei lo a hia? Aw, om lo a hia? Hia, om ei maw, hong sim ning aw. Hia, Israelte aw, za un, Topa i Pasian Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi, ci maw. Tua khit ciang a nuai-ah bang ci hiam cih leh, tuni-a no kong piak hih thute na lungsim uh ah om ding hi, ci. Na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uh ah na tut uh ciang, lampi ah na pai uh ciang, na lup uh ciang uh le na thawh uh ciangin tua thute na gengen ding uh hi, ci. Amau hih lai munah hih thuhilhkikna sungah amau bang hiam cih leh hih tengah dena a tawma ka lakpakna hi na. Hia a Lai Siangtho sungah sim leng amau hih zo kisa lua e. Amau tua ciangah amau bang ci hih lai uh hiam cih leh amau i hih a a thukhamte uh Pasian bek ahihna a mangngilh loh nading uh ah a khut tung uh khawngah zong bulh ci ve. Tua khit ciang a tal khawngah, tua khit ciangah inn pua pusuak leh a muh nading uh a kongbiangte uh a koih uh hi ci ve. Tua pen Pasian bek Pasian ahihna a dang bia vet lo ding ci a lungsim sungah a phawk den nading uh a koih uh hi ci maw. Tua hi ciangah tua nan koih uh ahih ciang amau pen bangci sem zo kisa lua, hih zo kisa lua, ko pen Pasian bek mah a koihte hi ung, hih zo ngiat ung ci a lungsim nei ngiat uh. Tua hi ciang hih lai munah maw, hih lai munah thuhilhkikna sung ana omsa, amau i sepsate hi ve. Tua hi ciangah hih en lai ning ei. Siampi Laibu a lian 19 a neu 18na bang na ci leuleu hiam cih leh hih zong a tom a ka at hi na. He, simkhawm ni aw. Siampi Laibu a lian 19 a neu 18na bang na ci a le. Amau na lungsim neih kei ding uh a, nomau na ki-it uh bangin na vengte uh na it ding uh hi. Kei pen Topa ka hi hi, ci leuleu. Maw, hih tengah zong a om leuleu ahi ve, Siampi Laibu sungah. Tua hi ciangah tuate ngel pen Pasian Jesu in ah thuciam thak hunah amah hih tengah bang thukham bang lian pen hiam ci ahih ciang hihte gel hong suak. Aina, hihte ngel pen thuciam lui sungah ahi ve, a masa pen thuhilhkikna sungah le Siampi Laibu sungah a tuamtek ahi ve a om. Ahi hang Jesu in a dawnkikna hihte ngel ciangah pum khat na koih leuleu, mun khat ah na koih leuleu e. Tua pen bang a deihna hi ding hiam? Tua a gen nuam kai ve. Tua pen bang a deihna hi ding hiam? Tua leh ei zong e tun ngaihsun pak ni ei tun. Lai Siangtho i sim ciang tun sim kik hi ve. Hehpihna tawh Marka hong lak kik leuleu o. Marka lian 12 dena pen. Hih tengah thukham khempeuh lakah ci a dot ciangin Jesu in thukham a lian pen in Israel mite aw ci-in a Topa Pasian uh hih tawh dawng. A nihna ah na pumpi na it bangin na vengte it in, ahih kei leh hih lai munah bang gen nuam hiam cih leh Jesu in a genkikna a vengte ci tua huna Jew mite a vengte a cih ciang amau Jew mipihte mah ngaihsun uh hi ci ve. Ahi hang hih lai mun Jesu a genna bang hiam cih leh amau Jew mite bek hi lo in ah ei Gentile mite zong itna a gen nopna hi ci maw. Ahi na, tua khit ciangin ah bang hang hihte ngel ngawm sese hiam? Tun ei zong Pasian i itna it tek mah i ve. Pasian zong bia tek mah i ve. Maw, bia tek mah. Tua leh a nihna bang hang na vengte na it bang, nang na pumpi na it bangin na vengte na it in ci tua tawh ngawm hiam? Tua tuni tak pen ken tua a gen nuam hi. I pumpi it bangah i vengte i itna hong thukham tua Jesu in a dawnna tua bang hang hiam ci a gen nuam kai ve. Tua pen tun bang hang hiam cih leh hih pen Pasian itna i tel khit takteh, Pasian i hehpihna i theih tak khitteh, Pasian i hehpihna le itna Jesu honpa gumpa i san khit takteh, tua i san i lungsim sungah a om khit takteh tua itna pen, tua itna pen koi tengah lakkhia ding? Midangte tungah i lakkhiat nopna tua a gen nopna hi ci ve. Tua hi ciangah hih mun khat ah tua hilhcian mun khat bangah a kigenna pen tha ngah pha deuh ning. Tua bang na kigen hiam cih leh maw, mihing khat in ci, Pasian a itna i theih nadingin a dang om lo a ci, midang a it leh Pasian a it ahih lam a kitheihna ahi hi ci. Mi khat in ah Pasian it hi ci i theih nading a dang om lo hi ci. Mi a itna bangci theih ding hiam cih leh midang khat a itna tawh Pasian a itna kimukhia thei hi a cih nopna hi ci ve. Tua ciang tuate ngel a kituaisakna na hi citciat. Maw, tuate ngel a ngen a kituaisak hi citciat. Tua ciangah mi khat i itna pen, Pasian i itna i lakkhiatna pen bangci muhkhia ding? Mi itna tawh i lakkhiatna tawh Pasian itna i kilaksakna hi ci maw. Ngaihsun leng, hih Lai Siangtho bang hang thukham, koi bang hang thu, koi pen thukham lianpi a dot ciang hi i maw. Tua ciangah ken hih Lai Siangtho study ka bawl sungah bang hong suak hiam cih leh, ka lungsim sungah ci ni maw, ka hong suak thu khat bang om hiam cih leh, tua Samaria numeinu le Jesu a kihona hong suak dih zen e. Samaria numeinu le Jesu hong ka lungsim ah hong suak ci ni maw? Kei lungsim ah hong suak hi. Lai Siangtho study ka bawl kawikawina tun dena bang kong gen ziau hang pen hong gen ziau kai hun tampi ka lak hi. A khang zui a i et, et ku le maw, kong gen ziau hang hi, tua thum man tua za a khiam suk cih tek tampi ka lak. Ahi hang hi lai, hi study ka bawl lian ciang, hi itna thu ka bawl lian ciang tua Jesu le Samaria numeinu a kihona sungah bang ci a? Jesu in, kei sung pan a hong paikhia mete, kei tui piak a dawn kha mite in ama sung ngiat pan a tui phul khia ding ci, tui nak om ding hi ci. Amen. Tua hong phusuak e. Bang hang hiam cih leh Jesu sung pan a hong luangkhia itna, hehpihna a dawn kha mite, nang le kei a dawn kha mite, tua sung ngiat nang le kei sungah tui nak om ding hi ci, tua luangkhia lai ding ci. Tua tui nak i cih pen ei pau in cih leh tuibul a luankhiatna e. Tua ciang Jesu i theih i muh, Jesu i up khit ciang tua itna, hehpihna pen ei sung bek a om hi lo dingin, ei sung pan a tui nak bang a a luangkhia ding. Tua ka sungah hong suak e. Tua ciangah hih bang hangin ah Pasian i theih khit ciang bang a vengte itna le midangte itna tawh zom hiam cih leh ei a ding bek lo, mi khempeuh tungah hopkhiat theihna, mi khempeuh tungah tua itna, hehpihna, hopkhiat theihna a sung, i sungah tua tui nak i cih pen a luangkhia ding i sung pan. Jesu piak tui a dawn kha mite sung pan, a Jesu sung pan, ei a dawn kha mite sung pan luangkhia ding. Tua a nang ahihna maw, kei bang ka tel thakna le hih a thudotna pen Pasian bek cih pen en i hih theih tek tun zong ei teng zong Pasian bek mah a bia hi ve. Ei teng zong Pasian bek mah a bia. Jesu mah a sangte, Jesu mah a umte, Jesu mah a muangte, ei zong a dang a bia hi tuan lo. Tua khit ciang a nihna a zuih ding, i pumpi it bang midangte i it theihna. Tua in Jesu itna na lakkhiatna in midangte na it theihna in tua tawh a lakkhia hi teh a ci nuam hi zen ahi ve. Hi ziau tawh kibang napi in a thuk mahmah na na hi maw? Tua ahih ciangin nena ka thukhupna nadinga ka ngelh pen, Hosea a lian 6 a neu 6na a kisuak thei dia, Hosea a lian 6 a neu 6na. Nena na man hak pian ko ciangin ready man lo e, tua hang hi. Hosea a lian 6 a neu 6na sim leuleu ni. Nong it tawntung ding uh hi zaw a, gan tawh nong biakna uh ka deih pen hi lo zaw hi. Gan tawh nong biakna uh sangin kei nong theih ka deih zaw hi. Hih lai munah tanglai in ah Jew mite in amau a thupisak luat uh ahi ve, biakpiakna cih pen. Thupisak lua, amau ngan tawh biakpiakna cih khong thupisak lua. Amau biakinn zong siangtho mun ci-in ah a thupisak lua uh. Tulai bang hileh i en ni ci leng, i ngensiatna cih dan hi lo, hih bangah i sang RC te dan amau biakinn lianah, mate, hih siangtho pa, i siadaw pa omna cih khong e, amau thupisak mahmah. Tua i gentehna ci ni maw? Tua dana amau biakinn a thupisak lua uh, amau biakpiakna a thupisak lua uh, tua ciang sisan takna khong a thupisak lua uh ahi ve. Tua ciangah Jesu hih tengah bang na ci hiam cih leh, note pen ci, tuate sangin bang ci, kei nong theihna uh ka deih zaw hi ci ve, Pasian in. Tua biakpiakna koih kei ding, tua biakpiakna pen bang ci, ngeina tawh a kibang suak e, na telsiam un ah. Pasian theihna hi lo, Pasian muhna hi lo, amau ngeina hi ci, a ngeina tawh ahi hi, tua kisang kha thei e. Biakpiakna pen ngeina. Biakpiakna pen ngeina ngaihsun. Ahih ciangah tua ngeina, tua sangawhna, kei nong theih takpina uh ka deih zaw hi ci ve. Pasian in maw, kei nong theih telna uh ka deih zaw hi ci. Ngeina a biakpiak ngan ngawhnate thupi lo hi lo, tuate sa. Tuate hi mah viau, hiang khat veivei a ngeina tawh kibang. A hiang kei nong theih tel ding uh, kei Pasian ka hih lam nong theih tel ding uh ka deihna hi, a cihna hi. Hih lai munah bang behlap nuam ka hi hiam cih leh, bang gen nuam ka hi hiam cih leh, mihingte in ci, i ngeina pen, i ngeina pen, i biakpiakna pen ngeina banga kingaihsun in, khat veiveite i ngeina bangin, a hiang a pualam ah pen i lungsim, i ngamtatna pen kingaihsun kha lo. A hiang i biakpiakna taktak pen i lungsim ahih ciangah biakinn bek ahi lo, i paina khempeuh, i omna khempeuh ah biakpiakna, i hihna bangbang i pumpi Biakpiakna hih denna hong phawksak hi. Maw, tua hong phawksakna na hi hi cih pen tuni in ah kigen nuam hi hang. In ah hih a Lai Siangtho bulpi, hih a Lai Siangtho i a deihna bulpi ahih leh, mihing khat in Pasian a itna i theih nadingin a dang om lo a, midang a itna le midang a it leh Pasian a it ahih lam a kitheihna ahi hi ci. Tua a theih, tua hi lian ahi ve, tua bang ci ding a, tua paih maw, tua a deihna hi ngiat hi cih pen tuni in ah hih Bible study maw, hih i simna mate, hih Pasian in ah amah i up, i muan, amah i biak bek hi lo in ah midangte it theihna in bang hiam a deihna in ah, amah i itna pen midangte itna tawh i lakkhiat ding tua a deihna hi cih tuni in ah a kingen nuam hi hang ei. Topa in mimal khat kimciat thupha hong piaksak ngiat hen aw.